Yɛ je nɛɛ fɛɛ lɛ, mɛi 10 mli ekome ji mɛi ni hɔmɔ yeɔ waa ni amɛnaaa niyenii kpakpa po bɔ ni sa. Shi fɛɛ sɛɛ lɛ, anyɛɔ agbeɔ loo bɔ ni sa ŋmɛnɛŋmɛnɛ fe tsutsu lɛ kwraa. Ni yɛ maji ni eshwere saŋŋ amli lɛ, loo 50% loo 50% mli ni anaa lɛ jɛɔ ŋkomeŋfa wolɛi adɛŋ. Nɔ ni ji enyɔ, yɛ wɔsateŋ lɛ, wolɛi nɛɛ naaa shika bɔ ni sa moŋ nɛ, shi amɛyelekɛbuamɔ kɛha jeŋmaŋ fɛɛ yɛ niyeniihamɔ gbɛfaŋ lɛ enɔ bɛ kwraa. Jɛi kɔɔyɔɔŋ tsakemɔ mli oshara miitsaketsake nibii ahiɛ moŋ nɛ. Nɔ ni ji etɛ, 2014 lɛ mli lɛ, kunikwɔɔ niyenii kɛ okwaayeli saji anɔ yɛ majimaji aku lɛ nɔ lɛ nine wo gbɛtsɔɔmɔ wolo krɛdɛɛ ko shishi kɛha ŋkomeŋfa wolɛi fɛɛ ayibuu yɛ je lɛŋ he fɛɛ bɔ ni afee ni amɛnitsumɔ lɛ he aba sɛɛnamɔ jogbaŋŋ. Nɔ ni ji ejwɛ, gbɛtsɔɔmɔi nɛɛ tsɔɔ bɔ ni sa akɛ amralofoi, akutsoŋbii kɛ mɛi krokomɛi afee kɛye abua ni amɔ kɔɔyɔɔŋ tsakemɔ mli oshara nɛɛ ni ŋkomeŋfa wolɛi kɛkpeɔ lɛ naa. Efɔɔ kaa po akɛ akutsei moŋ ni ohia miisu amɛtsui lɛ moŋ ji mɛi ni naa nɔ waa yɛ amanehulu nɛɛ mli. Nɔ ni ji enumɔ, amɛ moŋ kwraa ji mɛi ni nii yɔɔ mɔbɔ waa kɛ eba lɛ jeŋ oshara kɛ kɔɔyɔɔŋ tsakemɔi naagbai krokomɛi amli. Nɔ ni ji ekpaa, adesai anifeemɔi gbohii ni tsɛɔ oshara kɛbaa lɛ hu kɛ naagba wulu bashara amɛ. Kɔɔyɔɔ lɛŋ fitemɔ kɛ lasu pukɔŋ. Rɔbai kɛ muji woo miifite wɔsateŋ nui ni woɔ loo lɛ fe nine. Kpaanyɔ, yɛ wɔyaa he lɛ, kɛ eba lɛ hewalɛ namɔ, shweshweeshwe feemɔ, nitsumɔ mli shihilɛ kɛ jeŋ jeŋ kpaŋmɔ yɛ adesa hegbɛi ahe yɛ wɔyaa mli lɛ, nibii nɛɛ gbaa mɔ naa waa. Kpaanyɔ, gbɛjianɔtoi kpakpai ni atooo ni atseee kɛha nibii nɛɛ akuramɔ baanyɛ eha oshara aba nitsumɔhei nɛɛ ni jeŋbii lɛ awala shihilɛ efeŋ ekpakpa ko dɔŋŋ. Nɛɛhu, wɔyaa nitsumɔi nɛɛ ji hei ni kɔɔyɔɔŋ tsakemɔ mli oshara kɛ haomɔ baa waa. Kɛ wɔkwɛ gbɛ nɔ ni atsɔɔ kɛjeɔ woo kɛ bɔ ni jeŋbii lɛ ashihilɛ yɔɔ lɛ, ebɛ hiŋmɛi nɔ ni kɛji wɔmiitao nii kpakpa wɔye ni naagba ko kwraa baaa. 10, esa akɛ amralofoi, wɔyaa nitsumɔhei kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni jwɛŋɔ maŋ nɔyaa he lɛ atsa yaa ni amɛkɛ amɛkɔŋ awo wolɛi kɛ anaagbai lɛ ashishi kɛmɔ kɔɔyɔɔŋ tsakemɔ oshara nɛɛ anaa. 11, esa akɛ nifeemɔi nɛɛ afee nɔ ni mli wa waa kɛ saji ni kɔɔ mɔ he, ejaakɛ kɔɔyɔɔŋ tsakemɔ mli oshara ni gbaa wɔyaa nitsumɔ lɛ naa lɛ yɛ srɔto shrao. 12, kɛha nɔkwɛmɔ nɔ lɛ, ebiɔ ni akɛ wolɛi lɛ tsaa yaa kɛleɔ amɛsusumɔi kɛji ataoɔ ni atsu amɛnaagbai lɛ ahe ni aha amɛ. 13, esa ni abo looyei kɛ mɛi ni abuɔ amɛ akɛ amɛbɛji egbɛɛ kɛ amɛshikwɛɛ kɛ mɛi krokomɛi ni yɔɔ je lɛŋ atoi, kɛ eba lɛ tsuma saji ni amɛna eko amɛkɛ amɛyitso afɔ. 14, naagbai komɛi tamɔ kɔɔyɔɔŋ fitemɔ, ŋshɔnaa shiatsaa kɛ ŋshɔnaa naagbai krokomɛi lɛ, esa akɛ afee he nɔ ko. 15, kɛji eba lɛ adesai anifeemɔi lɛ, ebiɔ ni akɛ nakai maji agbɛmɛi lɛ yeɔ sane kɛ jɔɔmɔ. Maji agbɛmɛi lɛ yeɔ sane kɛ jɔɔmɔ. 16, kɛfata he lɛ, yɛ wɔniyenii, wɔhe shihilɛhe agbɛfaŋ lɛ, esa akɛ atseɔ he kɛkwɛɔ akɛ mɛni kwraa kɛ nɛkɛ kɔɔyɔɔŋ tsakemɔ naagbai nɛɛ baa. 17, abɔ mɔdɛŋ ni kɔɔyɔɔŋ tsakemɔ mli amaniɛbɔɔ lɛ aya hiɛ bɔ ni sa ni shweshweeshwe feemɔ yɛ ŋshɔ hiɛ kɛ wolɛi ateŋ lɛ afee jogbaŋŋ. 18, esa akɛ atuu shweshweeshwe feemɔ yɛ wolɛi asateŋ. 19, nɔ ni fata enɛ he ji mlai ni kɔɔ shweshweeshwe feemɔ he niŋmaa, mɛi ni ena oshara agbɛi ŋmalamɔ, mɛi ashihelemɔ kɛ nibii kɛ nii bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ afee toiboo kɛha mlai lɛ anɔyeli. 20, bɔ ni afee ni anyɛ akɛ enɛ aye abua lɛ, esa akɛ wɔyaa akutsei lɛ aniji ashɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ tsɔji anɔ, ejaakɛ nomɛi baaha amɛnaagbai lɛ anɔ agbɔgbɔi koni shweshweeshwe feemɔ afee amɛnɔ. 21, koni ato gbɛjianɔ kɛha tsui ni kɛtsɔ oshara anɔ lɛ amɛkumɔ lɛ ma. 22, kaimɔ akɛ kɔɔyɔɔŋ tsakemɔ lɛ jeee gbɛ nɔ ni atsuɔ wɔyaa he nii pɛ lɛ he esa, shi moŋ eninaa wɔniyenii hu. 2023. Oti ni ma gbɛtsɔɔmɔi lɛ ahiɛ ji akɛ atsu nii yɛ tsuiiaŋ kɛye abua akutsei lɛ ni amɛle bɔ ni feɔ ni akpeɔ tsakemɔi nɛɛ anaa koni amɛkwɛ nɔ ni amɛyɔɔ lɛ nɔ jogbaŋŋ. 24. Akutsei lɛ ahiamɔ nibii lɛ ahe nitsumɔ amrɔmrɔ nɛɛ lɛ baaye ebua ni ana shweshweeshwe shihilɛ kɛha wɔ fɛɛ wɔsɛɛ.